Ассаламу алейкум, замандаслар, ногайлар, азиз халкым, Амалым. Буьгуьнги авторлык программадынъ аты «Аьлим болув авыр тувыл, аьдем болув авыр». Ногайдынъ бир такпагы. Олай демек не зат экен? Кел, ойланып бир караянъ сол программамыздынъ биринши несиннен, сондай бир маьселеди караянъыз. Аьлим болув авыр тувыл деген ногайда бурыннан бери айтылып келетаганы неден себепли айтылады? Мине, соьйлеген куьнди алаяк, бираз алдынгы куьнлерди алсак та. Аьлим болув деген, ол соьйлеген тил мен айткан заман, учёный болмага авыр тувыл деп айтылады. Окыйдылар, садикке барадылар, балабавга, школга барадылар, ногайша айтканда мектепке, оннан сонъ институтка, оннан сонъ ОДА-га, оннан сонъ колледжге, кайдам, билмеймен, бир кесеклери академия, бир кесеклери аспирантурада окыйдылар. Окыйман деген адамга соьле титажлык йок, барып окымага болады. Аьлим болмага болады, доктор болмага болады. Кайдам билейим, инженер болмага болады. Тек мына ана бир неси, кесеги. Аьдем болув авыр деген, ол уже баска зат. Ол баска зат. Ол неден болады баска зат? Баска заттынъ болатаганы маьнеси, аьдем болув деген ногайда мынав аьдем, мынав шынтымында мына аьдем экен деген кимге айтады? Бес дипломы болганга, кайдам билейим, уьйкен прокурор болганга, я деймен де, администрацияда министр болып юргенлерге айтпайды. Онда оны аьдем болган деп айтады. Инсанга тилин, халкын, конъысысын, кардашын, озып кетеятырган мусапирди, конакка келген аьдемди, кайдам билейим, бир ийгилик керек деген заманда, кайдам билейим, бир кыйланган заманда, сол кыйланган заманда анав да бир колын созып, юмарт болып, ашувланмай, тебентели болып юрген адамга аьдем деп айтады. Аьдем деп айтатаган неси бек яйып, уьйкен тенъиздей кенъ зат. Сол затлардынъ ишинде, соьйлеген мына тил мен айтканда, институт деп айтсак, биз мына сол институт куначества деген де бар, институт, кайдам билейим, семьи деген бар. Ну, туьрли-туьрли нелер бар, оьзинъиз билесиз. Оны ногайша айтканда, аьдетлер, аьдет йол дейди оны. Буьгуьн мен мына биринши кере, биринши неди айтып баслаган, бираз оьзимди бираз сыгылып айтып эталмай тураман. Соннан себепли бир окыйым мен сизге, мага ватсапка йиберген бир неди, буьгуьнги неге келеятырганда соны бир йиберген бир. Мага яраганы ногайша язган. Болмаса ватсапта ногайша язбайлар. Ногайлар ногай болмага керек, ногай тилди сыйламага керек, ногайга окымага керек, аны этпеге керек, не де, савлай орысша айтадылар. А мына ногайша язып йиберген, соннан себепли мен сизге окып эситтиргим келеди. Бурынгы заманларда дипломы болганларды сыйлап, мактап, окыган яс, окыган кыз дейтаган эдилер. Соьйлеши, коьбимиз ногай тилинде книга окыган анда турсын да, бир-биримизди ногайша соьйлеген де этпеймиз, соьйлеп те билмеймиз. Оьсип келеятырган яс оьспир анда турсын да, карт-курткалардынъ эси, басы, тили бензин орнына солярка куйылган мотордай куллык этеди. Ногайша соьйлегенди аксы коьредилер. Балалардан сорасанъ, ким мен келдинъ деп сорасанъ, дейди, ялгыз келдим деп айтаяк орнына бирев деп явап береди. Ол неден болады? Орысша ойланып, ногайша айтканнан себеп болады. Колымызда смартфон, айфон, майфон, ашувымыз, яшавымыз, суьйинуьвимиз савлай да интернетте. Тилимизге карасак, орыс болып орыс тувылмыз, ногай болып ногай тувылмыз. Аьдет йолды ыслав деген кырпувда калган. Ясуьйкенлер уьйкен йолы ман юрип билмейдилер. Ногайшылык эткенмиз деп халк арасында коьзге карап тура алмайдылар. Куьннен куьнге йок бола бередилер. Ногайшылыгымыз тавысылды бугай. Оьсип келеятырган балалар ногай тилин билмейдилер. Кора туьпте олтырган картлар, курткалар орам ман озып кететурганлар ман саламласпайдылар. Бир-бири мен саламласып олтырса да, огайшы явап бермейди. Артыннан карап, мынав ким баласы экен, мынав ким кызы экен деп, бир-бирлери мен соьйлегени болмаса, низамды берейим деген аьдет ногайда тавысылган дейди. Оны айтканын тувра язады. Сав болсынлар. Эсимде, мен де, мине, бала заманнан бери мен оьмир авылда оьскен адамман. Биз алдын доьртинши класска дейим Шабаз авылында окыйтаган эдик, авыл Адил-Халк деп. Баска билмейтаганларга айтаман. Адил-Халкта окыйтаган эдик, онда доьртинши класстан сонъ Эркин-Халкка баратаган эдик, Алакай авылга. Сол бесинши, алтыншы, сол 10-ншы, биринши класска дейим сонда окыйтаган эдик. Арасы ондай узак та тувыл, 4-5 километр болады. Эртенъ мен турып, 6 саьатте, 7 саьатте орам ман сол неге барамыз. Мен биринши кере эсимде калган мынадай бир зат. Эсинъизде болса, «Мамлюк» дейтаган кино баратаган эди бизде. Сол «Мамлюк» дейтаган киноды карадым да, караганман, сол бир, сонда атам мага аькелген ана кап, о заманда кап деп айтады, портфель, аркага тагатаган деп тагасынъ, неден этилген, сактияннан этилген кап, соны арканъа тагып, ранец деп, ана сол кинода, «Мамлюк» дейтаган кинода коьрсетеди, ана нелерди, французларды, нелерди коьрсетеди, соны аркасына тагып юрдим, сонда мен оьзимди бир сол неде, бир мактанып, сол школага бараман, соны аркама такканман. Асыкпай бара боламан да, бизди ана якка, ана якка тербетип школга кешикпей келдим, ана кая келемен. Уьйге кайтып келген заманда анам басыма согады мени. «Сен кайтип юресинъ сен?» «Мен не зат, кайтип юремен?» «Ана якка, ана якка тербетилип, — дейди, — асыкпай кайтип барасынъ сен, ана алдыда коьрген абайларды коьрмейсинъ бе?» — дейди. Мен коьргенмен абайларды. «Олар, — дейди, — токтап турадылар, — дейди, — карап турадылар, — дейди, — сенинъ йолынъды кеспей болып тура калып турадылар», — дейди. Уьйкен-уьйкен 60-ка, 50-ге, 60-ка келген абайлар сени кишкенекей неди, шеке тулыкты карап турадылар, сенинъ йолынъды кеспейдилер, дейди. Сол заманда эсиме туьседи, курткалар шуваш пан, шелек пен, о заманда кран йок, не йок, ойдан барып, Кобаннан барып сув аладылар. Сол шуваш пан, шелеклер мен, ийнинде шелеклер мен карап: «Йолынъ болсын, балам, йолынъ болсын, балам. Алакай, онда школга барып басладынъ ма? Машалла, машалла, уьйкен яс болган, мынав бесинши класска барады», — деп неткенлери эсимде. Оны не уьшин айтаман? Йолды кескен дейтаган кыскаяклы эркектинъ, кишкей бала болса да, йолын кеспейтаган эди. Окып аьлим болмага ол кыйын тувыл экен, а адам болмага кыйын экен. Неден болады? Не десе, биз оьзимиздинъ юзлеген, мынълаган йылдан бери йыйылып келген аьдетти, йолды, ол затларды биз йойтып барамыз. Йоямыз, куьннен-куьнге йойтамыз. Соннан себепли, сол мине ясуьйкенлер, кайдан билейим, сол оьзиннен кишкейлерге, кызларга, ясларга ногайдынъ аьдетин, йолын, такпагын айтып билдирмеге керек. Бир-биримиз бен араласкан заманымызда да ногайша соьйлемеге керекпиз. Бу арамызда бир баска миллеттен неден болса, аьше орысша соьйлесенъ, ол ерде биз, ол ерде мен яратаман соьйлегенди. Но тек савлай да оьзлери ногай болып, бир-бирлери мен ногайша соьйлемесе, ол уже бек кыйын зат ол. Соннан себепли адам болув авыр дейтаган, ногай болмага буьгуьнги куьнде барганнан барган сайын кыйын бола береди. Сондай немиз. Ол затлардан оны айтатаганым, аьр киминъизде де, оьзинъизде де бар болса, яс заманда, ана советский заманда бизим карар адамлар 60-та, 50-де, 70-те, 80-деги, кайдан билейим, 40-тагылар да, коьп адамлар да бар болар, тилден нетпейтаган. Тек мына якка караганда, мына сонъгы 30 йыл бизим халкларга бираз кыйын болды. Соннан себепли эндигиси де яс-явка да оьзининъ тилин, оьзининъ аьдетин, йолын билгиси келеди. Соннан себепли де мен айтатаганым, буьгуьнги куьнде бизге, тилимизге сак болмага керекпиз. Мен буьгуьнги куьнде ногайлардынъ ФНК-сынынъ тамадасы болып тураман, Федеральная национально-культурная автономия ногайцев России деп айтылатаган, оьзимиздинъ уставымыз да бар. Сол уставка коьре мен сол оьр советтинъ басшысыман. Сонда айтаяк болатаганым, мине, озган 22-нши йылда биз, неден поддержка болды бизге, уьйкен ярдам этти ФАДН, Россиядынъ ФАДН, Федеральное агентство по делам национальностей. Администрация мине ногай районлардынъ, биздеги Карачаево-Черкесиядынъ ногай районы ман бирге, сонынъ адамлары ман бирге, сонынъ ишинде куллык этетагандары ман, Алла разы болсынлар, мине, Санглибаев Олежкага бек разылыгын билдиргим келеди. Галина Мусовнага разылыгын билдиреди. Неден, образованиеден де, оны Санглибаева. Коьп адамларга бек разыман, разылыгын беремен. Боьтен де бизде ногай элдинъ неси, КЧР ногай элдинъ орынбасары болып турган Мухаммедке де Алла разы болсын деп айтаман. Сельсоветлердинъ председательлерине де Сабантойды бир аьруьв этип озгардык мунда. Оннан сонъ конный переход деп атлар ман, мына Кочубейский, бизим ногай район болганы 15 йыл деп, 15 атлы сол бизим форма ман сувдан оьттилер, Елиншиктен, Кубаннан оьтип, Краснодарский крайга, Отрадненский районына айланып, Кочубейский районына, Бельмишоьптен айланып, мунда бизге келдилер. 100 километр атлар ман 15 яс атлы юрип, соны ногайдынъ 15 йыллыгын билдирдилер. 100 километр болатаганда Карачаево-Черкесияга 100 йыл болган деп, сонынъ уьшин 100 километр юрдилер. Ол мунда сол бир оьзининъ, бизим ногайда сондай атлар бар, сондай йигитлер бар деп, оны коьрсеттилер. Коьп яс явка ол затка суьйинип карады. Сабантой озды, Сабантойдынъ озатаганы былтыр 40 йыл болатаган эди Сабантойды баслаганымыз, биз Алаконда басланган эди Сабантой, эсинъизде болса да, 82-нши йылда. Сол Сабантойды, мине, сондай, о да бир юбилей болды, ол да мунда озгардык. Дагыстанда, Ногай районында бек разыман глава районга, Эсиргепов бек аьруьв ярдам этти, оьзи де, ну, аьзирледи. Онда уьйкен байрамымыз болды, фестиваль озды. «Наш дом — Россия» деп балалардынъ несин. Сонда бизим республикадан да, Карачаево-Черкесиядан барган эди, Эркин-Юрт авылыннан хор барган эди. «Лучик солнца», «Сауле» деп балалар, олар да биринши орынды алдылар. Чечнядан келген эдилер, Ставропольский крайдан келген эдилер, оьзи Дагестаннан, Астраханнан, ян-яктан балалар нелер келип, бир-бирлери мен танысып, конакбайлык, Дагестандагылар бек аьруьв конакбайлык эттилер, уьйлерине аькеттилер балаларды, нелерди. Сондай бек аьруьв зат болды, балалай бир-бирлери мен танысып, ногайлар, уьйкен болган заманда да олар онынъ эсинде калаяк деп, бек уьйкен куванышты затлар озды. 22-нши, 21-нши неде диктант болды, февральде диктант озды бизде. Тотальный диктант деп савлай ногайлар Фазиль Апасович Абдулжалиловтынъ неси мен диктант яздылар. Асантай деген сонда яздык. Бек уьйкен куллык этиледи. Карачаево-Черкесский государственный университет имени Алиева деп, сонда Тав-Солтан ректоры Узденов бек уьйкен куллык этедилер, сав болсынлар. Бизим кызларымыз да, мына аьлимлеримиз, учёныйларымыз, Насыпхан Суюнова, ким, Майя Булгарова, Софья Карасова, бек аьруьв катнастылар ол затларга. Бизикилер де, неде, туьрли-туьрли ерлерде сол диктант яздылар, ногайша язып, ногайша тилди уьйренигин билдирип, не этилди. Озды сондай аьруьв болып. Сол заман, сонынъ арасында да сол неге багысланган болып, немиз де озды, аьруьв болып конкурс озды. Сол тилди, ногайдынъ тилин акыннан конкурс озды. Ол конкурстынъ да несин, амалламасын, энъ сонъында тамамларын, ол конкурстынъ тамамларын. Эндигиси биз, Алла буйыртса, иншалла, тоба, бир затта бир арасында бир зат шыкпаса, Дагестанда Сабантой озаяк. Сол Дагестанда экинши кезбе Сабантой, биринши кезбе Сабантойды былтыр озгардык Карачаево-Черкесияда. Эндиги экинши кезбе Сабантой, Алла буйыртса, Дагестанда ол як. Сонда сол балаларга, сол конкурста балаларга, учительлерге, сол конкурста енъген нелерге, соны баргалар сонда берилеек, барыгызлар. Барга деген призлар, грамоталар, сол затлар берилееклер. Эндигиси тагы да не зат айтаман, айткым келеди. Сол федеральный национальный культурный автономиядынъ уьйкен маьнеси бар. Ол биз халкты, ногай халк ян-якта туьрли-туьрли ерде шашырап яшаймыз. 3 проценттен озбайды. Карачаево-Черкесияда 3 процент болады, оны озбайды, 3 проценттен коьп тувыл. Ставропольский крайда, Дагестанда, Чечняда, Астраханда, Кырымда туратаган ногайлар 3 проценттен йогарыга шыга алмаймыз биз. Оьзимиз де туьрли-туьрли ерлерде турамыз. Карачаево-Черкесия мен Дагестанда болмаса, эки ерде болмаса, баска ерлерде ногайша мектеплерде ногай тили мен литературасы берилмейди, уьйретилмейди. Оннан баска да балабавларда, садиклерде, балабавларда ногайша да куры бир садик бар, балабав бар, ногайша уьйрететаган. Онда суьйинип-суьйинип аталары, нелери алып барадылар Дагестанда. «Ногай Эл» деп айтылады ол. Бек аьруьв не, солардынъ несин, опытын, соларды эткенлерин биз энди, Алла буйыртса, ойланамыз, этермиз деп баска регионларда да. Мине, эндигиси балабавларда да, бизде балабавларда ногайша программалар болса, ногайша уьйренип нететаган бар программалар болса, балалар о заманда уьйренеек эди. Коьп аьеллер уьйинде балаларын ногайша соьйлеп уьйретедилер де, балабавга, садикке барды дегендей, олар тилди мытадылар, тилди йойтадылар. Анда не этесинъ, балабавда ногайша соьйлемейдилер. Оннан сонъ садикти кутылганнан сонъ школга барадылар. Школга барган заманда сол нулевойга барам, бириншиге барам, тек ногайша билмей барады ол. Садикте ногайша уьйренмей келеди. Алиппеди билмейди, кайдан билейим, окып билмейди. Не зат хабар баратаганын билмейди. Ана язылатаган не болды? «Киммен келдинъ?» дегенде, «Бирев келдим» деп соьйлейдилер. «Ялгыз келдим» деп айтып билмейдилер. Кайдан билейим? Содан себепли школга келген, школга, балабавда не уьшин бериледи? Чтоб бала школга аьзирленсин деп, мектепке бармага аьзир болсын деп бериледи. Уьйде абалары, аталары телевизор карап, балалары садикте турсын деп берилмейди ол. Я деймен де, куллыкка кеткен заманда балаларын бир шейден нетпесин деп тувыл. Содан себепли бек уьйкен абайларга, атайларга бек уьйкен, аналарга, аталарга бек уьйкен мынадай бир не бар, тилек бар. Халкынъызды йоймаяк болсанъыз, халкынъызды йоймаяк болсанъыз, буьгуьн балаларынъыз бан ногайша соьйленъиз. Боьтен де бизим патшамыз Путин айтады. Оны бирев де айтпайды, патшамыз айтады. Тилди саклама керек дейди. Аьр бир тилди саклама керек дейди. Тил сакланган сайын миллетлер сакланады. Миллетлер сакланган сайын кырал сакланады. Соннан себепли мынав государственный программа. Мынав ана Невинкадынъ аръягына шыксанъ деп Кобанда, ана неде, Кизлярдынъ аръягына шыксанъ деп Дагестанда, неде, Астраханнынъ аръягына шыксанъ, ногайдынъ тили кимге керек деп Астраханда, кайдан билейим, суьйтип бизде аталарымыз, аналарымыз ногайдынъ тилин ушкар эткенлер. Соннан сонъ ушкар болмасын деп, терен болсын деп, бизге балалар уьйретпеге керек. Оны айтатаганым, эртегилер окымага керек балаларга, эпосларды окып эситтирмеге керек. Оны да нетпеге керек, шешпеге керек. Биз де мине национал культурный автономиядынъ аркасы ман президентский грант енъип, словарь шыгарганмыз, ногайша-орысша словарь. Энди де мине сол орысша-ногайша словарьдынъ акыннан, оны ман да алысамыз. Мине институтта сонда аьлимлеримиз куллык этедилер. Алла буйыртса, мине быйылдынъ ызында, керектинъ басында шыгараяк мырадымыз бар орысша-ногайша словарьды. Китаплар шыгармага керек, учебниклер шыгармага керек. Соннан себепли бек коьп куллык бар. Мунда сав дуныяда, мине дуныяда бир университет бар, сав дуныяда ногайша тилди мен литературады беретаган, неди, окытувшыды уьйрететаган, уьйретпеди дейди, учительди шыгаратаган, сол Карачаевскийде. Сонда келген заманда кайсы регионнан да болсын, кай яктан келсе де, ногай тилин билгим келеди деп келгенлерди сондагы аьлимлер, окытувшылар аьзир окытпага ондай студентлерди алмага аьзир. Алдын заманларымызда бир, алдын дейтаган, бир 10-15 йыл артта сол соравлар коьтерилген эди. Эндигиси мине Турциядагы, Румыниядагы, Германияда туратаган ногайлар факультатив этип оьзлери ногайша балаларын окытып баслаганлар. Уьйлеринде де окытадылар, ана гувернёр сыпатларда. Сонда мине бизден сорайдылар, бар ма экен сол окыткандай окытувшылар, биз солардан этерек деп. Мунда Ставропольский крайда излейдилер окымага окытувшыларды. Соннан себепли ректор ман да, неме де анъласув бар, бек аьрув стипендия тоьлейдилер, бек аьрув карайдылар, ногайларды саклайдылар, келсе, нешев келсе де аламыз деп, аяклар Карачаевскийде окувга студентлер, мине, 11-нши класс кутылганлар, олар бармага кереклер, язбага кереклер. Олар ман да куллык этилинеди, Алла буйырса, быйыл аьрув группа ашылыр деп ойланамыз. Оннан сонъ сол яс учительлер туьрли-туьрли регионларда, школаларда басында факультатив этип, оннан сонъ сол государственный неме, сол бюджетный неме окытып басланаяк деп нетемиз. Боьтен де соьйлеп, федеральный национальный культурный автономиямыз, бизим ФНК-мыз, ногайлардынъ ФНК-сы, неге, Дом народов России мен де немиз бар, анъласма, орысша айтканда соглашение. Нелер мен де, оьзимиз де, мине неге, Ассамблея народов России дейтаган государственно-общественный организацияга сонда биз де косылмага деп разылыгымызды билдиргенмиз. Эндиги барганнан барган сайын, мине, сол буьгуьнги куьнлерде Москвада озбага керек учредительный съезд, мине, местный национально-культурный автономиялардынъ сол учредительный съездлери болаяк. Баска регионларда, туьрли-туьрли регионларда соьле яслар, кызлар коьплер йыйылып, сол ногайдынъ автономияларын туьзип, баьриси де федеральный национально-культурный автономияга кирмеге деп, баьриси де мырат этедилер. Бизде сол федеральный национально-культурный автономиямыз туьзилсе, Алла буйыртса, бар затларымызды да, мине, соьле кыйын болып турган нелеримиз, Алла буйыртса, олар да шешилер деп билемиз. Мине, быйыл да, сол, билмеймиз, баьден айтып озаман, сол неди, Сабантойды быйыл Дагестанда этеекпиз, иншалла, келеекте этеекпиз Чечняда. Суьйтип, сондай бир немиз бар. Планымыз бар сондай. Эндигиси, оннан баска да бизде быйыл бес туьрли мероприятие нетилген. Мен оны сизге солай айтайым. Биринши мероприятиемиз бизим, мына, неге, мына соьле СВО-да, мына соьле Донбасста бизим ясларымызга неге демев этпеге, бизим ясларымыз бан, сонда болган яслар ман, сонынъ кардашлары ман, нелер мен расув дейтаган, сондай йолыгыслар, нелер этпеге деп, сондай бир ойымыз бар. Вот, сол, ана, коьнъилин коьтерип, оьктем этип ясларымызга, соларга, соларды коьтермеге деген бир ойымыз бар. Оннан сонъ, сол айттым да, экинши немиз, амалламамыз, орысша айтканда мероприятиемиз, сенегальский народный праздник Сабантой. Оны да ойланамыз 2 майдан 9 майга дейим озгарма. Сабантой дегенде куры сол ойнаган неткен тувыл, анда онынъ арасында деп, йыйылысып кенъеслер де болаяк, йыйынлар да болаяк, конференциялар да болаяк сонынъ арасында. Онынъ арасында сынавлар да болаяк, сынаслар да болаяк. Оннан сонъ ат шабыс болмага керек, куьрес, не дегендей, спорт беттен де. Оннан сонъ белгили адамларды, оларга да грамоталар, нелер берип, ногайга, халкына ян авырып юретаган адамларды, соларды да нетпе. Ясуьйкенлер мен сол яс явкады бир-бирлери мен растырув, эм де бир-бири мен хабарласып, кенъесип, кайтип юрмеге керек, не этпеге керекти, сосы деп, сондай маселелерди ойланмага керек. Неге десенъ, биз соьле оьзимизди, халкымызды сакламасак, ойланмай соьйлесек, ногайда соьз бар, ойланмай соьйлеген авырмай оьлир деп. Соннан себепли бизим немиз ногайда бир тил бирликти табияттынъ каьрин шекпеге керек. Бизим де мине соьлеги командамыз, мине соьлеги нететаган, сол ногайды бириктиретин каьринде маьселе. Савлай регионлар да косылмага керек сол ФНК-га. Сол ФНК-га косылса, федеральный национально-культурный автономияда сол бир не болса, бизим ногайда соьз бар да, аьруьв бузав, дейди, эки сыйырды эмер, дейди. А бизде биз алты нединъ ишинде, субъекттинъ ишинде яшаймыз, ана неди саймай. Тюменский области, Ханты-Мансийскийди, неди, ол бетлерди саймай, не якта. Все равно Ногай Эл дейтаган не ФНК киреди, Уренгойдынъ неси, ФНК-да бизде киреди. А мында да баска ерлерден энди, неде, коьп ерлерден де энди кирейик, косылсак, немиз бар. Мырадымыз бар. Мине, ставропольскийлер де кирейиклер, олар да янъылардан конференция озгарганлар, олар да сол кирейиктинъ акыннан соьз анълаймыз. Халк анълайды. Бир болып татым болсак, биз мына неде йойылаяк тувылмыз. Эгер дейим, биреви, ана Крыловтынъ айткандай, биреви коькке, биреви тенъизге, биреви сувга, биреви ана якка, ана якка тартса, о заманда сол халкымыз бузылмага болады. Оьзинъиз билесиз, 350 йылдан артык бизим халк бир-бири мен энди бир тил бирлигин таба алмай, энди бир не эте алмай барады. А соьйлегенде, Аллага шуькир, эндиги нелерде коьп, интернет пен неме соьйлемеге болады. Бир телефон ман соьйлемеге болады. Бир-бири мен раска дейди. Ондай уьйкен не йок, авырлыгы йок. Бир-бирин коьрип, коьз-коьзи мен коьрип, бир-бир мактап, бир-бирининъ басын сыйпап, куллык этпеге керек. Оннан сонъ бизде коьп аьдемлер уьйкен-уьйкен куллыкларда куллык эткенлер, депутатлар болганлар, судьялар болганлар, прокуратурада куллык эткенлер, милицияда болганлар, аьскерде болганлар, кайдан билейим, врачлар болганлар, окытувшылар болганлар, инженерлер, агрономлар дегенде, бизнесменлер коьп неси. Энди ясым уьйкен болды, энди мен пенсиядаман деп, кайдан билейим, телевизор карап, неден юргеннен пайда йок. Сиз де бирге куьплесип, аьр бир куьп болып, биз сол нелерди, соравларды шешпеге керекпиз бирге, савлайымыз да. Ал эндигиси 70-ке келген, 80-ге келген, 90-га келген, энди мынав бир зат та керек тувыл деп тувыл. Эсли болган сайын бек керек экенин билесинъ. Биз, Аллага шуькир, яшавымызды, бизим немиз, яшавын аьруьв яшаганмыз биз, Аллага мынъ кере шуькир. Энди сол бизим яшавымызда яшав болгай деп тилеймиз нелерге, сол оьсип келеятырганларга. Эндигиси мине, соьле эртенъги куьнди, биз яшайтаган заманда эртенъги куьнди ойланмайтаган эдик, биз уьшин кырал ойланатаган эди. Девлетимиз ойланатаган эди, ватанымыз ойланатаган эди. А буьгуьнги куьнде акша, акша болган ерде бокша, бокша болган ерде яшав деп, завык деп, суьйтип юрип шабысадылар сол неде. А бир-бири мен кардаш кавым дегенди, ата-ана дегенди, куда-кудагый дегенди, кайдан билейим, кайын ана, кайын синъли дегенди, балдыз дегенди, ол затларды немере, шебере, тоьбере дегенди, жиен, жиеншер, туьвен, туьвеншер дегенлерди, ол затлар нелер йойтылып бараятыр. Оны ким зат эткен, ол аьр бир заттынъ да, аьр бир заттынъ да оьзининъ маьнеси бар, аьр бир заттынъ да оьзининъ йолы бар. Сол затлар нелер бизде, оькинишке, ногайда йойтылып бараятыр. Йойтылып бараятыр. Сол затлар йойылмасын деп, сол биз бир ерде болмага керекпиз, савлайымыз да бир команда болып юрмеге керекпиз. Сондай ой ман сол биринши неде, ырасувымызды сойтип айтып озгым келеди. Ногайда алай соьз де бар. Онда мен несинде, бир китапларда да бар. Эсиме туьседи, Суюн Имамалиевич Капаев пен Аскербий Кереев экевлерин мен совет председатели болып куллык этетаган заманда отдел халкта, сол бир юбилейный мероприятиелер болганда, буларды экевин Дагестанга, Ногай районга конакка деп алып барган эдим. Сол заманда бараятырган заманда эсимде калган бир не соьз, Суюн акайдынъ айтканы. Ногайда мынадай соьз бар дейтаган эди: «Коьп соьйлеген тактак дер, соьйлемеген акмак дер, олтырсанъ умак дер, турсанъ турак дер», — деп, ногайга кайтип айтсанъ да, кайтип айтсанъ да, кайтип этсенъ де ярамайтаган деп. Соннан себепли мен де бир коьп соьзли болмайым, сизге де авырлык тийдирмейим. Биринши мынадай немизди, мына ГТРК-дан кызлар, нелер сав болсынлар. Сосындай бир авторский программа этсенъ аьруьв эди деп тилегеннен себепли мен де келгенмен. Мына буьгуьнги куьнде мынадай неди айтып озгым келеди сизге. Сав болынъыз. Алла разы болсын.